Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bor. Ketemu lagi bor dengan Jepeng Serabutan Channel Masih saja yaitu Mukbang Bareng Hari ini kami biasa menu orang Kalimantan Namanya makanan khas kami Yaitu menunya adalah Kelakai Wak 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 Kelakai lagi bor ya Jadi bagi abang-abang Ataupun para jomblo Laki-laki Orang -laki, Kalimantan khususnya kalau lagi galau ataupun lagi istri nggak ada di rumah silahkan makan kelakai, insya Allah tidak ada nutrisinya tapi kenyang. Oke okay. kita akan makan kelakai kawan seperti biasa kita akan campur dengan sawi pakcoy yaitu biasa kita akan campur campur makanan ini entah kayak enak atau tidak kita akan biasa menunya itu, bumbunya adalah bawang. Bawang merah, bawang putih, kemudian cabai dan juga tomat kita akan iris-iris ya, Singkirkan dulu ini Kita ambil beberapa siung bawang merah dan bawang putih. Tidak usah dikupas. Tidak usah dikupas ya, karena kalau dikupas menandakan bahwasannya kita itu lembek. Jadi langsung saja kita potong-potong. Oke. Okay kita siapkan ininya dulu kawan ya. Kemudian kita potong-potong tanpa dikupas. Langsung saja. Pokoknya kita akan langsung masak kawan. Keyboard setelah kita kupas dan kita potong-potong seperti ini Langsung saja kita siapkan wajannya. Tara wajannya kawan. Langsung saja. Cem ini kawannya. Minyaknya jangan banyak-banyak, harus sedikit saja. Kita ambil minyaknya, kita tumpah ya, Bor. Ses, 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 Oke, Bor. Yang penting bisa menggoreng bawang langsung saja bor ya tutorial jangan dipegang begini wajahnya panas ya jadi kalau belum panas kalau kita cara masuk ekstrim oke kalau dilihat ada gemercak gemercak seperti ini berarti sudah panas Wuh. mantap kawan kita goreng goreng tumis tumis dulu bor sampai dia kelihatan ya, layu atau mulai hitam, hitam hitaman. Tapi jangan hitam gosong, bor ya. Kalau hitam gosong itu ah, pahi. Tapi yang goyang terus, semacam macam orang jualan si goreng itu. Macam ini goreng -goyang, -goyang. Goreng goyang goyang goyang, goreng goyang goreng goyang goyang, bor. Mubang kelakai sendiri satu piring habis. Uh. mantus. Kita Cium aromanya kalau sudah mulai ada bebauan hmm, yang wangi-wangi gitu bor Apa lagi bor? Tapi ada kisah bor ya Ada kawan kami panggilannya kita sama katanya U Inisial U ya U G U G Dia itu bor berpisah sama sang istri bor Gara-gara makanannya kelakai terus Nah kali ini boleh kita masak kelakai tanpa istri Karena konon katanya Kelakai ini tanpa nutrisi dan tanpa vitamin. Jadi kalau makan kelakai tidak ada untungnya. Wah kita campurkan bor, Wuh, mantap bor. Kita langsung aduk aduk bor ya. Panas bor, kita pegangin ini. Nah. Yang penting bor jangan lupa untuk mengaduk karena di dalam kelakai dan tali pakai ini ada kadar airnya jadi untuk sementara belum kita masukkan air dulu karena dia ada kadar airnya kira-kira kalau sudah mulai layu semua baru kita masukkan air Jangan lupa untuk menggoyang-goyang tangan, Korea, Ya, jangan males. Gembor. Nah, bol. Oke. Kalau bumbu nanti ya, bumbu itu sekalian sama air. Habis kita air, kita bumbu Kita belum masukkan air dulu hari ini. Kita layukan dulu. Kita layukan dulu. Nah, untuk masalah air tergantung kalau suka kuah banyak kasih air banyak, kalau suka kuah sedikit nanti saja air. Karena di dalam kuah ini bor ada airnya. Kata orang makanan tanpa nutrisi ini betul, tapi dia bisa mengenyangkan perut yang lapar. Yang terpenting bisa mengganjal perut. Hahaha. <tuk> Pokoknya gerak serabutan, hantam brutal. Tidak ada urusan bor, sikat terus. Bor. kita kasih air sedikit aja bor ya. Nah, sedikit aja bor, nyampe banyak bor. Karena kita bukan orang yang suka makan kuah. Biarlah kuah-kuah kehidupan yang kita rasakan kalau kuah sayur lah, jangan banyak-banyak. Karena kalau kebanyakan kuah, uh, basah bor. Nah, ketika sudah kuahnya kita aduk, kita kasih air, baru kita siapkan bumbu racik atau Supaya tidak repot masako sesuai dengan porsinya kalau pakisnya sedikit maka satu bungkus pas. Oke supaya gurih-gurih dikit ya kawan dikasih masako. Kalau tidak ada masako bisa dengan garam dan juga peksin dan juga kalau mau aroma aroma terasi bisa kasih terasi sedikit. Oke. Nah tapi bagi kawan yang mau terasi saya akan ajarkan caranya menaruh terasi. Eh kalau di airnya ya ya rumah aroma aroma terasi hancur kan terasinya di situ kawannya oke kemudian lagi supaya terasinya itu menyebar kita aduk lagi bos kita aduk lagi luar ya Tapi kalau mau kuahnya kelihatan agak hitam-hitam ataupun ya teman kita kasih kecap ya. Kecap bawang tunggal. Ini sedikit aja ya asinnya. Kebanyakan ya sudah hidup kita asin. dikasih banyak asin lagi. Uh, tambah hidup kita makin asin. Tapi memang bilang orang makan asam garam ya. Ini sudah kita makan garam banyak banget. Oke bor, jadi bor, kita masukkan ke dalam sini bor. Ini pakisnya bor, ini nasinya bor. Hmm, kita akan makan bor ya. Kita akan tuangkan bor pakai ke nasi, bor ya. Asli Kalimantan bor. Ya. Menunya ini aja bor. Ya. Hmm. Oke, bor, mukbang bor hasil masakan kita tadi bor. Langsung saja bor ya. Kita Bor. kita makan bor ya. Pakai seluar benar-benar rem. benar. Hmm mantap bol memang tidak bergigi pake sini Bor, mantap hmm campur susung bol hmm mantap Pakai campur sawi ya makan ini kalau kita lagi dari lauk makan aja pakai Sabar hmm. nah, ya. Hmm. Hmm. Pedas bor ya. Tapi nikmat bor biar pedas bor. Hmm. Mana? Cabainya itu asin pun enak karena menu utamanya rata ya hmm. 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 um mm -hmm. mantap banget ya banyak kelaka itu luar biasa gampang nyarinya gampang ngasarnya ini nikmat rasanya walaupun kurang bergizi ya Hmm. coba ya habis mantap menu kelakai hari ini cara masaknya gampang nyarinya gampang kenyangnya juga gampang alhamdulillah mana wasakona wajarah muslimin sekian terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh